Ministru Finansas Rui Augusto Gomes relata progresu servisu kona-ba mudansa ezekusaun orsamentál ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ba jornalista sira, segunda-feira, loron 5 fulan Juñu tinan 2023, Ministru Finansas Rui Augusto Gomes hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili. Ministru Rui informa, enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'e ko'alia kona-ba ezekusaun orsamentál ne'ebé iha mudansa uitoan husi totál millaun 438 dolar amerikanu. Enkuantu haree husi administrasaun sentrál ne'e, nia ezekusaun to'o pursentu 24 no RAEOA nian iha pursentu 10. Ohin reuniaun regulár ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, informa kona-ba servisu. Asuntu ida mak kona-ba ita-nia ezekusaun orsamentál. Iha mudansa uitoan, ladún signifikativu, maibé iha. Daudaun ne'e ita ezekuta husi totál 438 milhões de dólares, ou seja, 20%. Kuandu ita haree husi totál. Maibé kuandu ita haree husi administrasaun sentrál, ita-nia ezekusaun ne'e to'o tiha ona 24%. RAEOA 10% husi sira-nia orsamentu totál, husi Instituto Nacional de Segurança Social foin 0%, no mós Fundu Rezerva de Segurança Social mós 0%. Ida-ne'e tanba ami sei hein sira hato'o sira-nia relatóriu mai, ou sira-nia planu ezekusaun ne'e ba tinan ida-ne'e. I kestaun segundu, mak ha'u relata mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maka ko'alia kona-ba avaliasaun independente ida ne'ebé pela primeira vez ita halo ba Fundu Mina-Rai. Desde que ita kria Fundu Mina-Rai em 2005, to'o agora seidauk halo avaliasaun ruma. Portantu, avaliasaun ida-ne'e atu haree husi parte governasaun, husi parte investimentu, husi parte rekursus, husi parte operasionál, ida-ne'e ita iha dalan loos ona ka. Ida-ne'e foin primeira vez mak atu halo, husi empreza boot ida naran Mercer, empreza ida-ne'e amerikana, tinan 70 ona. Sira iha sira-nia cabang ka, sira-ne'e iha fatin-fatin, ne'ebé sira bá mai ne'e mai Singapura, agora ohin to'o sesta-feira. Ita espera katak to'o final de julho, agosto, ita bele hetan ona relatóriu kona-ba ita-nia Fundu Mina-Rai ne'e. Portantu, ida-ne'e maka ami relata ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ita-nia ezekusaun ne'e, ezekuta boot husi ministériu ne'e. Ita-boot sira bele haree rasik iha portál transparénsia iha ministériu sira, depende, planu ezekusaun. Mas ha'u bele dehan katak ministériu sira kompara ho, por ezemplu, munisípius. Munisípius nia ezekusaun ne'e 41%, di'ak liu fali husi ministériu sira. Portantu, ida-ne'e buat ida ke di'ak tebes. Husi RAEOA nian mak foin 10%. Portantu, sira ezekuta por volta de 12 milhões de dólares, husi sira-nia orsamentu totál 120 milhões de dólares. Ida-ne'e maka, ita-boot sira bele haree. Aleinde ne'e, iha sorumutu ne'e ko'alia mós kona-ba avaliasaun independente ne'ebé primeira vez halo ba Fundu Minerais. Reportajen Sabina Sansa, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.